Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Alhamdulillah, kita masih bersama surah Al-Bayyinah, tafsir Al-Munir, karya Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah. Pertemuan yang ketiga, masih di awal surah Al-Bayyinah. Kita lihat beberapa ayat 1 hingga 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Shadaqallahul azim. Orang kafir ahli kitab dan kaum musyrikin masih tetap dalam kesesatan, sehinggalah mereka didatangi bukti yang jelas, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membacakan lembaran-lembaran kitab suci. Dalam lembaran ini terkandung pelajaran dan hukum-hukum yang benar. Para ahli kitab itu tidak bertelingkah hanya setelah mereka didatangi bukti yang jelas dan nyata. Justru mereka hanya diperintahkan agar menyembah Allah dengan memurnikan ibadat kepada Allah, lagi tetap teguh di atas tauhid, dan juga agar menegakkan salat, membayar zakat. Demikianlah agama yang benar. Shadaqallahul azim. Ayat 1 hingga 5. Kita nak bicara sedikit, kemarin sudah dibicarakan juga, tentang keutamaan surah ini. Uniknya surah ini ya. Surah ini ada keunikannya dibandingkan dengan surah-surah lain. Berkenaan dengan hadis ya. Berkenaan dengan hadis yang menyatakan kelebihan surah ini. Subhanallah. Berkenaan dengan kelebihan surah ini ya. Katanya di sini di antara kelebihan surah ini diriwayatkan oleh Ahmad dari Malik bin Amr bin Thabit Al-Ansari. Beliau bercerita ketika turunnya ayat Innal ladzina kafaru min ahlil kitab sampai akhir, Jibril berkata berjumpa Rasulullah, bukan hanya menyampaikan wahyu saja. Jibril malah berjumpa baginda. Apa kata Jibril? Wahai Rasulullah, ya Rasulullah, sesungguhnya Tuhan kamu memerintahkan supaya ayat ini dibacakan kepada Ubay. Biasanya bila turun ayat, kadang-kadang tidak ditentukan dibacakan kepada siapa. Tapi ayat ini disebut nama Ubay. Ini arahan dari Allah katanya. Rasulullah pun bercerita kepada Ubay. Dipanggilnya Ubay. Ini kelebihan maksudnya. Ini kelebihan keutamaan sahabat Nabi yang bernama Ubay, di antara penulis wahyu yang terkemuka. Apa kata Rasulullah kepada Ubay? Jibril memerintahkan aku membacakan surah ini kepadamu, wahai Ubay. Kata Rasulullah kepada Ubay. Lalu Ubay bertanya, namaku disebut Jibril? Iya, kata Rasulullah. Jibril menyebut namaku?
Benar kata Rasulullah. Ubay pun menangis. Terharu. Ubay menangis terharu. Kenapa dia dipilih? Subhanallah. Berarti Ubay ini sahabat yang mempunyai kedudukan yang istimewa. Satu cerita. Satu cerita lagi. Riwayat Imam Ahmad, Bukhari dan Muslim, Tirmizi juga, Nasai daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau bercerita setelah turunnya surah ini, Rasulullah berkata kepada Ubay, "Wahai Ubay, sesungguhnya Allah telah memerintahkan aku membaca surah ini kepadamu. Innal ladzina kafaru min ahli kitab," sampai akhir. Lalu Ubay bertanya, tadi Jibril ya, hadis pertama tadi Jibril yang menjumpai Rasulullah. Ini pula dalam hadis ini Allah memerintahkan Rasulullah menyampaikan ayat ini kepada Ubay. Lalu Ubay bertanya, Allah menyebut namaku? Iya kata Rasulullah. Ubay menangis lagi. Boleh jadi ada dua kali ya. Kenapa hadis tadi di atas katanya Jibril yang menyampaikan pesan, ini pula direct Allah dengan Rasulullah. Begitulah hebatnya sahabat Nabi zaman dulu ya. Subhanallah. Subhanallah. Biasanya setiap wahyu turun, Rasulullah akan memanggil sahabatnya dan akan menyuruh menulis wahyu. Ditulislah wahyu itu. Katakannya di pelepah korma, di kulit, di batu, di mana. Yang penting begitulah wahyu itu diturun. Hadis lain riwayat Imam Ahmad dan Tirmizi dari Ubay bin Ka'ab sendiri, beliau berkata, Rasulullah SAW telah berkata kepadaku, Allah memerintahkan aku membacakan kepadamu ayat Al-Quran ini. Rasulullah pun membacakan Innal ladzina kafaru min ahli kitab sampai akhir. Begitulah. Dalam hadis lain berkenaan dengan kelebihan Ubay bin Ka'ab, sangat menarik bila dibicarakan ya. Sangat menarik sekali bila dibicarakan. Kata Ubay bin Ka'ab dalam satu hadis, Rasulullah SAW, kana Rasulullah idza dhahaba rubu'ul lail qama faqal. Katanya Ubay, Rasulullah SAW bila sudah berlalu seperempat malam, bukan tengah malam ya, bukan 2/3 malam, bukan sepertiga terakhir. Biasanya kita mendengar selalunya ujung malam, 2/3 malam terakhir. Ini tidak. Bila sudah berlalu katanya idza dhahaba rubu'ul lail, bila sudah berlalu seperempat malam. Jadi kalau malam itu 12 jam, 12 jam dibagi 4 berarti. Jadi 4 lah 3. Bila berlalu seperempat malam, artinya tidak jauh sesudah sholat Isya itu ya, mungkin 2 jam sesudah sholat Isya, baginda akan memanggil sahabat-sahabatnya, menyuruh menggesek qiyamul lail. Qiyamul lail bermula sebelum tengah malam. Zaman dulu ya. Apa katanya di sini? Ya ayuhan nas, uzkurullah. 1. Ya ayuhan nas, uzkurullah. 2. Ya ayuhan nas, uzkurullah. 3. Himbauan yang sama disampaikan oleh Rasulullah. Wahai umat manusia, wahai para jamaah, bangunlah, ingatlah Allah. Yang masih belum tidur, sekarang bergiatlah. Yang sudah tidur, bangunlah. 3 kali. Ya ayuhan nas, uzkurullah. Wahai umat manusia, jangan lengah dan lalai, bangkitlah, solatlah, bacalah Quran, berdoalah, berzikirlah kepada Allah. Uzkurullah, ingatilah Allah. Malah baginda menambah lagi, ja'atir rajifah tatba'uhar radifah. Sekarang hari kiamat sudah di depan mata kita. Hari kiamat segera datang. Ja'al maut bima fih. Ja'al maut bima fih. Maut sudah datang. Maut sudah hampir tiba. Bangkitlah kalian. Jangan lengah. Itu cerita pertama ya. Lalu bila mendengar hadis ini,
Ubay bertanya kepada Rasulullah. Apa kata Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an? Ya Rasulullah, inni uksirus salata alaik, fakam aj'al laka minha. Ini sangat unik sekali ceritanya ya. Ya Rasulullah, saya rajin bersalawat ke atasmu. Ini bab salawat juga, bab qiyamul lail juga. Qiyamul lail dikaitkan dengan salawat, salawat dikaitkan dengan qiyamul lail. Inni uksirus salata alaik, fakam aj'al laka minha. Ya Rasulullah, saya ini gemar bersalawat ke atasmu, rajin bersalawat. Dia juga pencinta Quran, dia juga dicintai Jibril, dia juga dicintai Allah, dan dia juga mencintai Rasulullah, mencintai salawat. Jadi seharusnya saya bersalawat itu berapa banyak? Apa kata Rasulullah? Ma syi't. Terserah. Terserah samamu. Kalau ar-rubu', kalau gitu seperempat masaku bersalawat kepadamu. Dia nak memperuntukkan seperempat masanya untuk bersalawat. Seperempat cukupkah? Kata Ubay. Qal ma syi't. Jelas Rasulullah, terserah. Wa in zitta fa huwa khairul lak. Kalau lebih dari seperempat, berarti itu lebih baik. Kalau kau tambah lagi baik. Kata Ubay selanjutnya, faqala an-nisf. Kalau begitu separuh, half. Separuh waktuku untuk bersalawat ke atasmu. Subhanallah. Subhanallah. Kita boleh menanya diri kita ya, berapa salawat Nabi kita? Tanya anak, tanya istri, salawat Nabinya berapa? Nah, ini Ubay berkomunikasi dengan Rasulullah, berapa seharusnya dia bersalawat kepada Rasulullah? Kata Rasulullah, an-nisf. Separuh. Kata Ubay separuh. Tadi mula-mula seperempat. Kemudian katanya separuh. Qala ma syi't wa in zitta fa huwa khairul lak. Bila ditanya oleh Ubay, kalau separuh macam mana? Half. Kata Rasulullah, terserahlah katanya. Kalau lebih lagi baik. Subhanallah. Seterusnya apa? Qala ats-tsulutsain. Katanya 2/3. Wah, 2/3. 2/3 masanya akan bersalawat kepada Rasulullah SAW. 2/3 cukup, kata Ubay. Qal ma syi'ta wa in zitta fa huwa khair. Terserah samamu saja. Kalau kamu tambah lebih dari itu, lebih daripada 2/3, lagi bagus. Kemudian terakhir sekali, qala ya Rasulullah aj'aluha kullaha lak. Sekarang beginilah, semuanya untukmu. Artinya 100%. Sekarang masa saya 100% tertumpu untuk bersalawat ke atasmu. Apa lagi tanggapan Rasulullah? Izan tukfahammuk wa yukfar laka dzambuk. Kalau begitu, kegundahanmu akan dilenyapkan, dosamu akan diampun. Artinya semua hajatnya akan ditunaikan Allah dengan bersalawat. Tapi jangan lupa ya, jangan lupa Ubay ini hatinya hati Al-Quran. Dia dicintai Allah, dia dicintai Jibril. Quran di hatinya. Dan cerita ini dikaitkan dengan Qiyamul Lail. Artinya apa? Orang yang banyak bersalawat ke atas Rasulullah SAW itu, didiklah juga hati berqiyamul lail. Jangan time qiyamul lail orang itu tidak ada, dia bersalawat saja, berarti tidak menepati apa yang dalam hadis ini. Ini satu cerita. Kita ambil satu cerita lagi tentang kelebihan sahabat Nabi Ubay. Ubay ya, kalau belum ada anak cucu nama Ubay, bagus dah diberi nama Ubay. Siapa itu Ubay bin Ka'ab? Sahabat Nabi yang dicintai Allah, yang dicintai Jibril, yang mencintai Rasulullah, yang 100% masanya untuk bersalawat kepada Rasulullah SAW. Belum jumpa anak-anak kita, anak-anak yang nama Ubay. Boleh dicadangkan. Hadis kedua, ini hadis sahih riwayat Imam Abu Daud. Kata Ubay apa? An Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala shalla bina Rasulullah SAW yauman as-subuh. Ini cerita sembahyang subuh. Tadi cerita tahajud, sekarang cerita sembahyang subuh. Satu hari Rasulullah sembahyang subuh katanya.
Faqala, Rasulullah bertanya. Lepas solat Rasulullah bertanya, asyahidun fulan? Qalu la. Qal asyahidun fulan? Qalu la. Rasulullah lepas sembahyang subuh tanya, fulan ada tak? Ada solat tadi tak? Ikut tak solat tadi? Rasulullah menanya sahabat yang kedatangannya kadang-kadang miss. Kalau yang penuh kedatangannya tidak ditanya. Yang kira-kira bermasalah. Asyahidun fulan? Fulan ada? Kata sahabat, tak ada lah ya Rasulullah. Tanya lagi, asyahidun fulan? Fulan ada? Kata sahabat, la, tak ada. Kemudian apa kata Rasulullah? Qal inna hataini salatain, salat yang dua ini, salat subuh berjamaah, salat isya berjamaah, athqalus salawat alal munafiqin, sembahyang yang paling berat dilakukan oleh orang-orang munafik. Walau ta'lamuna ma fihima, kalau kamu tahu fadilat datang sembahyang isya dan subuh berjamaah, la ataitumuhuma walau habwan ala rukab, kamu pasti menghadirkan diri, pasti tidak mau absen, walaupun kamu merangkak di atas lutut kamu. Sekarang mana orang yang tak ada kereta ya? Mana orang yang tak ada kendaraan? Semua ada kendaraan. Ada mobil, ada motor, dan lain sebagainya. Paling kurang bisikal ya. Rasulullah menambahkan lagi, wa inna saffal awwal ala misli safil malaikah. Saf pertama itu nilainya seperti saf malaikat loh, kata Rasulullah. Itu kalau safnya banyak ya. Jadi saf pertama itu saf malaikat katanya. Walau alimtum ma fadilatuhu labtadartumuh. Kalau kamu tahu fadilat salat di saf pertama itu, kamu berebut mendapatkannya. Kemudian dilanjutkan, wa inna salatar rajul ma'ar rajul azka min salatihi wahdah. Kalau antum sembahyang dua orang, satu imam, satu makmum, itu lebih baik. Jangan sembahyang sendiri saja. Sembahyang sendiri saja tidak menepati kehendak Rasulullah SAW. Wa salatu ma'ar rajulaini azka min salatihi ma'ar rajul. Kalau dia sembahyang katanya ada makmumnya dua, lebih bagus daripada makmumnya satu. Wa ma akatsura fa huwa ahabbu ilallah. Kalau lebih banyak, lebih baik. Yang penting, walaupun dua orang, karena sholat berjamaah, kata Rasulullah SAW. Jadi ada dua sunnah penting yang dikaitkan dengan cerita Ubay, yang dikaitkan dengan cerita surah Lam Yakunil Ladzina Kafaru. Pertama tadi, Qiyamul Lail, yang dikaitkan dengan salawat Nabi. Yang kedua, salat subuh berjamaah, yang dikaitkan dengan banyak fadilat di sini. Termasuklah Rasulullah menanya sahabatnya, kenapa ditanya? Ingat dulu masa Al-Fadil, Profesor Dr. Abdul Samad Hafizahullah berceramah di Brunei, katanya, kenapa ditanya oleh Rasulullah asyahidun fulan? Kenapa ditanyanya? Itu menunjukkan pentingnya salat berjamaah. Kalau tak penting, kenapa ditanya, katanya. Bahkan Ustaz itu cenderung mengatakan solat berjamaah ini diantara solat yang perlu dititik beratkan, jangan dianggap remeh atau dianggap ringan. Kalaulah sudah berakhir nanti COVID-19 ini, kita berniat dari sekarang untuk hadir dalam solat berjamaah, terutama dalam di sini subuh dan isya. Kemudian kita banyakkan salawat, jangan buang masa. Kemudian berqiyamul lail. Qiyamul lail ikut cara Rasulullah, start dari 1/4 malam pertama. Mungkin sesudah itu kita tidur, kemudian bangun lagi. Begitu caranya. Kalau tahajud itu karena tidur dulu. Kalau qiyamul lail tidak mesti tidur dulu. Begitu ceritanya. Mudah-mudahan kita menjadi ahlu qiyamul lail, pencinta qiyamul lail. Mudah-mudahan kita menjadi pencinta salawat Nabi, pencinta salat berjamaah, pencinta rumah Allah, pencinta sesama Islam, pencinta Rasulullah, pencinta sahabat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'na ya karim. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimina wan nas ajma'in. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimina wan nas ajma'in. Allahumma hafazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh.
اللهم احفظنا من كل سوء، اللهم احفظنا من كل مكروه، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، وأنت أحكم الحاكمين يا رحمن يا رحيم، وأنت أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم. اكتب لنا كل الخير وهيئ لنا كل الخير، ارفع عنا واكشف عنا هذا البلاء وهذا الوباء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير، إنك نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إني أحبكم في الله، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، وأستودعكم الله الذي لا تضيع عنده ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.